Sweet Home aammalu Lysbutikken suleqatigalugit takutilerparput. Qanoq ataasiakkaarluta suliatsinni angusarissaarsinnaavugut, ataatsimoorlutalu ikioqatigiinnerugutta nunatsinni suummita angusinnaavagut? Unnummut annertunerusumik tamakku sammissavagut, isersimaqatigivakka Hanni Nivilu, tikilluangaaritsi. Massakkut sammisassatsinnik eqqarsaatigalugu Hanni illit namminersortuuvutit, pisiniarfiuteqarputit illoqarfiit assigiinngitsuni pingasuni. Taakkulu aallartittarput amerlanertigut ilaa soqanngivissuminngaanniit. Qanormita aallartisarpit? Tassa aallartippunga 2000-imi ilinniartitsisuullunga taamanikkut periarfissarseriarama illumik. Taava aallartisarnikuuvunga atisanik, qangali aamma sinnattorinikuugakku, sinnattorisarnikuugakku nammineq atisaarniarfiuteqarlunga. Tassa taamanikkut aallartippunga. Taavalu tassami assakaasut ingerlalerluni taamanili. Taava periarfissarsigaangama, periarfissat tigusarlugit, aporfissat isiginaveersaarlugit ingerlaarujoorpunga massakkut tikillugu. Nivi, illit massakkut 32 ukioqarputit, taavalu aamma politikkikkut taamatut ingerlarsulereersimallutit. Imaattoq. Ullumikkut qanoq taamatut aallartisarpit? Ullumikkullu taakkua angoreernikuullugit. Ja. Misigiuaannarnikuuara soorlu tunniussassaqarlunga. Arlaannik soorlu inuunera atorluarusullugu. Inuuninni inuusukkallartillunga, nukissaqarallartillunga tunniusserusullunga. Taava taanna sakkortoorujussuugami suliffeqartarpunga, suliffeqartarnikuuvunga misigalunga naammanngitsoq. Soorlu suli annerusumik tunniussinnaallunga inuiaqatigiinnut. Taava taanna malerusaarlugu periarfissaq Hannitut soorlu takkuttut pissiffigisarlugit. Taava soorlu ilaatigut inuit immaqa silataani isiginniartarpaat taakkua massakkut soorlu oqartuartarput iluliarsuaq ilaa naqqaniittoqarpoq immaqa anginerujussuarmik suliarlu tunuaniittut arlaatigut takuneqarneq ajortut. Arlaatigut aamma unamminartoqartarnikuusimassaaq tassunga killinniarnermi. Illit Hanni arlaatigut aqqusaagaqartarnikuuit? Tassa aqqusaagaqartuaannartussaavugut tamatta inuit sukkullu qanorluunniit arlaannik suliaqaraluarutta, qallikkut isigisagut annikitsunnguusarput misigisagullu tunuaniit. Tassa namminersortuulluni aporfissaqartuaannartarpoq kisianni uniffiginagit ingerlaqqiffigiuaannartariaqartarlutik. Taavalu taakkua aporfissat uniffiginagit qanoq iliorfissarsiorluni. Soorlu qanigisat, ilaquttat, ikinngutit, attavigisinnaasat, periarfissat illoqarfitsinni kikkut ikiortigisinnaavakka. Aporfissanik aniguiffissarsiortuaannarsinnaaneq nukissaqarfigisariaqarpoq. Nivi, illimmi? Tassa pissanganarnerpaasarnikuuvoq uannut suliaq naammaginartumik naammassisinnaanerlugu. Taava kisianni aamma aperisarpunga imminut kiap nalilersussagamiuk. Soorunalimi inuiaqatigiit nalilersueqataassapput. Taava uanga nammineerlunga taanna akia, akigisussaavara, akiliisuusussaavunga annerpaamik. Akisussaaffigigakkit nammineq iliuusera. Taava tassa uanga pingaartittuaannarpara taanna ilaqutariinnitsinnut akiliutiga nalilersortuassallugu. Massakkut aamma ilissi arnaavusi, meeraqarpusi ilaa taamatullu taakkua qanoq ataqatigiitsinniarsarisarpisigit, Hanni? Tassa uanga massakkut meeqqakka perornikuupput inersimasorsuanngorput. Kisianni namminersorlunga aallartinnikuuvunga meeqqakka nukanganerusut. Qujanartumik allilaalereertut. Qujanartumik aapparma tapersersortuaannarnikuuaanga, ilami naatsorsuutigisinnaajuaannartarnikuuara. Taavalu aamma angajoqqaakka ilaquttakkalu taakku qaninnerit assersuutigalugu massakkut ulapippallaarlunga piguma nalunngittuaannarpara immaqa soorlu anaanani nerisinnaalluta imaluunniit aappara angerlarsimagami igasinnaasoq soorlu. Immaqa ulluinnarni ulapiffinni uanga soorlu igarpiarneq ajorpunga immaqa assersuutigalugu ila arnat amerlasuut kisimi suliassarisartagaat. Tassami. Taamatut ikiortissaqartuaannarneq. Qujanartoq. Suu. Nivi illimmi aamma meeraqarputit? Tassa angerlarsimaffimmi tunuliaqutaqarluarnissaq pingaaruteqartorujussuuvoq suliami imaattumi. Kisianni uanga isumanni pingaarnerpaarpaavoq imminut nalunngilluarnissaq killissakka sumiippat. Inuit amerlavallaartut takusarpakka, naapittarpakka aamma imminut mianerinngitsoorlutik suliaq kusanaruttortoq. Ukiorpassuit ingerlasinnaagaluarlutik killissatik qaangiinnaavillugit ingerlarsorsimallutik napisut. Immaqa ingerlarsorsinnaajunnaartut. Tassunga killinnginnissamut sakkussaq pingaarnerpaaq tassa imminut qiviarsinnaaneq. Qasuvunga ullumikkut. Immaqaluunniit ingerlarsuinnaavissunga nukikka tamaasa nungunnissaannut soorlu taakku. Pingaartorujuupput taakku sakkussat. Suliniaraanni taama. Ja. Massakkut ilanngutassiami takulaassaagut. Aamma angutitaqarpugut suliffimmik ingerlalluartut. Sulinermi angusarissaartut. Ilaatigullu kalaaleqaterput angut takulaariartigu. Niels Thomsen, takanna. Hej, tikilluarit. Qujanaq. Niels, massakkut 35 ukioqarputit. Maanili ilinniartuunikuuvutit aamma. Pisortaavutit massakkut Halibutimi. Qanoq ippa maanga iseqqilluni? Alutornarpoq. Ukiorpassuit aamma nutaajusarput maaniikkama, naammassillungalu maani taava eqqarsarnikuunngikkaluarpunga massakkut killissimallunga uteqqissallunga kisianni. Taamaattumik alutornarpoq. Massakkut 35 ukioqarputit, taavalu Halibutimi taamatut pisortatut atorfeqareerlutit ukiut tallimat. Tassa isumaqarpoq 30-iinnarnik ukioqarlutit tassa pisortanngorsimavutit. Taanna anguniarnera qanoq issimava? Imminermili anguniarnikuunngilara, periarfissaq takkummat tigusimavara. Upperivallaanngilara imatut soorlu atorfinnut tunngatillunga aalajangersimaqqinnaartumik anguniagaqartarneq. Kisianni ajunngitsumik suligaanni taava avatangiisit neqeroorutinik neqeroortarput taava taakku nalilersugassaasarput akueriniarnerluni. Tassanimi 30-nik ukioqarlutit aperineqaravit. Qanoq illit qisuariarpit? Qanoq eqqarsaammeqqaarpit? Pilerittappunga assut, atorfiup suunera eqqarsaatigalugu. Uanga kinaassutsimik isumaqarpunga tulluuttoorlunga neqeroorfimitillunga suliffeqarfik taamanikkut ingammik angivallaanngitsoq, kisianni pisortat suliffeqarfiutaanni nammillerumasoq ineriartortitserusuttoq. Taava massakkut suliffeqarfiup ingerlanerani ineriartornera aamma ingerlasimavoq. Qanoq taakkua illit, qanoq imminut tatigineruat immaqaluunniit sunaana piumassuseq pigalugu? Uanga kinaassutsinniikkunarpoq sunaluunniit suliarigaluarukku ineriartortitsinermik toqqammaveqartariaqarpoq, siunertaqartariaqarpoq. Takorloorsinnaanngilara suliffimmi sulissallunga ullormiit ullormut pissutsit nikippiarneq ajortut, akuuffigiinnassallugit, ingerlatitsiinnassallugit. Kisianni sunaluunniit suliarigukku anguniagaq angisuulisariaqarpoq, kisianni piviusorsiortoq, taavalu suleqatit suleqatigalugit anguniagaq taanna anguniartariaqarlutik. Ukiut tallimat ingerlaneranni pisortaaninni iluarisimaarpiuk massakkut angisimasasi? Ataatsimut isigalugu ajorinngilara, sunaluunniit ingerlakkaluaraanni misiginartuaannarpoq pitsaanerutissinnaagaluartumik. Aamma uanga kinaassutsinniippoq taanna imminut qivialaartarnissaq, nalilersulaartarnissaq, suna tamaat pitsaasuusannginnami. Kisianni pitsaanerutissinnaasut pitsanngorsartikkusunnartarami. Kisianni aamma soorunami puigornagu aamma iluatsitat ilorrisimaarutiginernissaat, kisianni sinnassaatiginagit taakku. Taamatut pisortatullu aamma ilaqutaqarputit, pingasunillu meeraqarlusi, aappallu aamma namminersortuulluni. Qanoq taakkua ataqatigiissinniarsarisarpisi? Tassa uatsinnut angerlarsimaffik ingerlalerput tassami Inuunitsinni angerlarsimaffik tamanna pingaarnerpaavoq. Taamaattuaannartussaavara. Taava angerlarsimaffitta iluani sorpassuit ataqatigiissartarpagut. Ikioqatigiippugut. Qujanartumik aamma taamaattaavarput. Tassami uagut ingerlatagut angisuut taakku meeqqatta meeqqagut akinngisaannassagatsigit ila. Taava ataqatigiissaarisuaannarpugut meeqqagut pillugit. Immitsinnut pilluta. Taava isumaqatigiittarluta akisussaaffiit assigiinngitsut kia qanoq ingerlatissaneraat. Kuku suuffumut. Uningatiinnakka ajunngilaq, nerisariaqanngilasi nerinianngikkukkit. Ililerpaa. Uunga ilisinnaavara. Now I know he's yours, but I hope that you don't mind. Una. Oorami. Oorami. Pilu oqaatsit pingasut atorlugit Niisi oqaaseqarfigissagukku, oqaatsit suuppat? Ataataalluartoq. Anguniagaqartilluni tunniutiinnanngisaannartoq. Nukittoq. Taanna arlaatigut soorlu angisuumik eqqarsarneq ila, soorlu killiilluunniit qaangerlugit eqqarsarneq. Taanna suminngaanniit pigiviuk? Naluara, kisianni allatut tassami uanga taanna pigisuaannarnikuunnguatsiarpara, aamma assut kaammattuutigerusunnaraluarpoq inuusuttunut allanut inersimasunullu, nunatta pisariaqartippaa taamatut eqqarsarnissaq ila. Anguniakkat angisuut anguniarniarutsigit taava nikeriartariaqarpugut. Ungaralaannguaq isigaluta pissusilersorniarutta anguniagaqarniaruttaluunniit nikikkunnanngilagut. Alloriaqqittariaqarpugut. Ulloqartarnikuuimmi soorlu imaalluta, naa uanga tassa suli artornarpallaarluni immaqaluunniit arlaannik. Taamatut misiginikuuit? Imaluunniit misigisimaguit qaangertarpiuk qanoq? Misigisimaneq ajorpunga suliaq artornartoq. Kisianni suliaq anginerutikkusuttuaannarpunga. Taamaattumik suliffeqarfik ineriartortikkusuppara. Uannut uanga kinaassutsinniikkami akisussaaffimmik angisuumik tigumminnikkusuttuuneq, nikisitserusuttuuneq, ineriartortitserusuttuuneq, taava killormut eqqarsarneq ajorpunga angivallaarpunga, imaluunniit artorpara. Taakku killormut misigisimasarpunga suli nukissaqarlunga anginerusumik akisussaaffeqarsinnaasut. Qanoq taamatut iliornissamut inuusuttunut imaluunniit qanoq siunnersuuteqarsinnaavit? Malugisarpara inuusuttorpassuit pikkorissut piginnaaneqarluartut allaat ilaanni. Tassami eqqarsartarpunga aamma makku uanninngaanniit pikkorinnerugalugit kisianni. Sunarpiaq peqqutaaneq tunuarsimaalaarneq imaluunniit aporfissamik naapitsigaanni immaqa uninnarneq, tunniutiinnarneq, taanna takussaavallaarpoq. Sinnattumik peqaraanni tassa aallarnerfeqarpoq taava suna tamaat ila. Taava piviusunngortitsiniaaneq. Aamma suna tamaat peqattumik ingerlanngisaannarmat, ilaanni immaqa nakakattalaartaraluarluni kisianni angusaqarnissaq upperalugu suliinnarnissaq taanna kaammattuutigerusunnarpoq. Taavami suut unamminarnerpaasarput taamatut suliffeqarfissuarmi ingerlatsisuulluni? Isumaqarpunga suleqatikkalu pikkoriffigigipput nammineq iliuuseqarfigisinnaasagut iliuuseqarfigissallugit. Takusarpagut suunuku aaqqitassaarigigut taava sapinngisatsinnik aaqqissuuttarpagut. Unamminarnerutippakka ukua nammineq sunnerpiarsinnaanngisagut, soorlu pisortaqarfiit. Namminersorlutik Oqartussat, kommuni, tassani politikerit ilaatigut, taavalu aamma atorfilittat qullasinnerusut, sulisutullu inissisimasut. Tamakkununnga saaffiginninneq isumaqarpunga qeratasoorujussuusoq. Ineriartortitserusukkaluarluni ilaatigut misiginartarpoq soorlu ineriartortitsinaveersaartoqarnissaanut kissaateqartorluunniit. Naak aali nunatsinni periarfissat annertugaluarisat ineriartortoqarnissaanut. Taanna unamminarnerpaatut isimivara. Nielsimut qujanarujussuaq. Massakkut isiginnaarlussiuk ilissi qanoq eqqarsaammerpisi? Eqqarsaammissuteqarpisi? Uanga Assorujussuaq Nielsip isummernera nuannerpoq taavalu aamma tassami qangali isummertarnera torraanngisarakku. Aamma isumaqatigaara taama aporfissani inuusuttut unitarneri soorlu taanna ila. Kisianni isumaqarpunga inuusuttorpassuaqartut pikkorittut taavalu aamma ilinniarluarsimasut amerliartorput. Soorlu siunissaq qaamasutua isigaara neriulluarnartutullu assorujussuaq. Nivi, illimmi? Tassa uanga ima eqqortittorujuuvunga arlalitsigut oqaasianut. Aamma una oqaatigerusuttamma ilagivaa soorlu oqaaseqarnera Nielsip misileraaneq. Ila inuit amerlasuusugut immaqa eqqarsartarpugut una uaniiginnaruma taava ajortumik misigisaqassanngilanga taava nikinngiinnaruma iluarneruvoq. Kisianni periarfissaq taava takunngitsoorluni qanoq angusaqarsimasinnaagaluarnerluni. Soorlu taamatut avalassaalaarluni anguniakkami aap, imaassinnaavoq kukkusunga, taava ilikkassuara. Taava allaaqqut. Soorlu ila uninngaannarutta takujunnanngilarput sunngorsimasinnaagaluarnerluta siunissaq. Suu. Assersuutigalugu taanna Nielsip aamma oqaatigisaatut annerusumik eqqarsarneq taava ila ineriartortitsinissaq pingaartittorujussuullugu. Hanni, illit taakkua pisiniarfiit immaqa annikitsuararsuarmik aallartikkakkit massakkut ila annertusiartuaarnikuuat. Tassunga qanoruna eqqarsartaravit, imaluunniit qanoruna iliortaravit taamatut massakkut angusaqarsimasutit? Tassa immaqa periarfissat tigullugit taanna soorlu eqqaariigara. Taavalu sapiiserneq ila uaniiginnaruma ajunngilaq immaqa taamatut tigunagu kisianni sapiiserlunga uku aningaasat uunga atorsinnaavakka misiliillunga aamma upperisarakkit isumassarsiakka nutaallu. Taavalu assersuutigalugu pisiniariartoraangama, bestilliartoraangama, upperiuaannarpakka uku tunisinnaavakka, taavalu tunisinnaanngilakka naamik soorlu ila. Nammineq qanoq iliuuseq upperalugit. Taavalu periarfissat ujartorlugit. Taavalu aporfissat takkuppata, nå, uku soorlu tunisinnaanngilakka assersuutigalugu. Taava, nå, taava qanoq iliorlunga tunisinnaavakka. Soqutigineqanngilaq. Periarfissarsiorneq, ujaasineq taavalu inuiaqatigiinni immaqa akuuneq, namminersortuuvunga una suliarivara, taanna naammanngilaq, kisianni aamma inuiaqatigiinni akuusariaqarpugut peqataalluta, taavalu pisariaqartitanik pilersitseqataalluta. Nivi, illimmi assersuutigalugu ila massakkut oqarnittut ila 32 ukioqarputit, naalakkersuisooreerputit aamma ila taamatut sassarlutit qineqqusaaruteqartarputit aamma arlaatigut immaqa annertunerusumik siammasinnerusumillu eqqarsarlutit allannguerusullutit. Taakkua qanoruna ilinnut peqarami taama imminut upperinerluunniit annertutigisoq? Tassa piumaffiginartorujussuuvoq. Nammineq soorlu misilittagaqarfigavara ilinniartitsisuullunga upperigakku ilinniartitaaneq aqqutigalugu ilaatigut ajunngitsuliorsinnaalluta, immaqaluunniit pitsaasumik angusaqarsinnaalluta. Taava soorlu tassani tunuliaqutigivakka soorlu ilaqutariippassuit. Uanga nammineq ilaquttakka qiviarukkit ingerlanerput taava eqqarsartarpunga aqqutissiuisserusunnaq aamma allanut. Taava kisianni mikivallaalertoortarami uani taanna soorlu ilinniartitsinera atuartitakka. Taava eqqarsarpunga suli anginerusumik qanoq angusaqarsinnaavugut. Taava soorlu sassarneq. Taava aamma nipituumik aamma oqaatigisarpakka soorlu takorluukkakka. Qineqqusaarnermi ila kina oqarsinnaava naalakkersuisunngorniarpunga ilinniartitaanermut aallartiinnarluni. Taava kisianni annisereerakku avammut taava qimaaginnarsinnaanngilanga ila taava tassa taanna angunissaata tungaanut sorsuttariaqarpunga. Massakkut uunga saalaannguulaariarutta, assersuutigalugu inuiaqatigiinni ilaatigut ajoraluartumik aamma piviusoq taamaappoq ila, sumiluunniit arlaatigut soorlu siumut aallartut ingerlalluarniartut illoqarfimminni assigiinngitsunik nuannersunilluunniit pilersitsiniaraluartut ajoraluartumik ullumikkut suli ajornartorsiutaasoq, allaanngilaq aamma rutuillutik ila, nakkarsaasinnaasartut, malersuisinnaasartut. Ilissi taakkua arlaatigut misigisaqarfigereernikuuisigit? Soorunalimi kalaallit ilaavugut ikittunnguuvugut, inuit tamatta immitsinnut nalunngilagut. Taamatut immaqa oqaraanni ajunnginneruvoq. Taamaattoqartuaannarpoq, aamma taamaattoqartuaannassooq. Kisianni soorunalimi taamaattut ikilippata inuuneq sapiisertullu, tassami amerlaninngussapput inuunerlu oqinnerulerluni. Kisianni taamaattoqartuaannartussaavoq, kisianni isumaqarpunga tamakku uniffigisariaqanngitsut aporfiginagillu. Qanoq uniffigisaraluarutsigit tamatta uninngaannartussaavugut siumukaratalu. Taamaattumik tamakku naammattooraanni allatut ajornaqaaq, ilaanni aliattannartarpoq, ilaanni kamannartarpoq, ilaanni mamiasuumernartarpoq, kisianni tamakku aqqusaakkat aningoraanni nukittuninngorluta aamma qaqeqqittarpugut ila. Ilaanni nukillalaarnartaraluarpoq, kisianni aporfiginaveersaarlugit. Nammineq eqqarsaatigalugit, nå, uanga suliara ajunngilaq, ajunngitsumik iliorpunga, aamma allatut ajornaqaaq kukkunikka imaattoq qivialaarlugit una kukkussutigissimasinnaavara, kisianni ajunngitsumik iliorpunga, taava ingerlariaqqinniarlanga. Ila qipiup ataanut pulalluta poortuutiinnaraluarutta. Suu. Kia qaqissuaatigut immitsinnut qaqittussaavugut. Suu. Ila. Qularnanngitsumik naatsorsuutigaarama illit, Nivi, taanna politikkikkut suliaqarniarnerit ersarissunillu isummertarninni immaqa taamatut aamma illit aqqusaagaqartarsimanissaq naatsorsuutigisinnaavara. Illit taakkua qanoq anigorniartarpigit? Tassa ilikkarnikuuara sukkasoorujussuarmik qanoq atussanerlugit. Oqartoqarpat Nivia sinnattuaqivallaarnak meeqqat atuarfianni nikisikkunnanngerujussuarput kisimiillutik. Taava taamatut oqartut ilaa soorlu naqittaaniarneruvoq aamma taanna. Kisianni eqqarsartarpunga, okay, qanortoq-una taanna nukinngortillara. Taava eqqarsartarpunga takutissavara nikittoqartissallugu. Taava pingaartiinnartarpara tassani, ila anguniagaq anguniarlugu killiffissiortariaqarpoq sunaluunniit. Taava takutissinnaajumallunga aamma taamatut oqartunut. Takkuuk imaattoqarmat annernaraluartumik iliuuseqaratta uunga killippugut. Taanna kisianni una pingaartinnerpaavara inuiaqatigiinnut aamma anngutissallugu. Hanni torrallaappat ileqqorinngilarput ornilaarlugu pattalaarlugu assaat takutitatit torrak timersorluarsimappat pisiniarfimmini iluat taamatut inoqarmat. Taava kisianni pikkoriffiginerusarput hanni qaqugu kukkussua. Qanortoq-una nakkarsalaarlara ugguuna. Taanna qinngarnartorujorujuuvoq ikitsigalutut taama hanni oqarneratut immitsinnut pattalaarnerusariaqarpugut torrallaasut oqarfigalugit taamannak. Ja, ilumut. Massakkut eqqartukkagut taakkua erniinnannguaq uterfigeqqissavagut. Maanna ilanngutassiamut saalaassaagut. Kiup isaaniit arnat pikkorissut takanna. Angorusuttani sunaluunniit angusinnaavaa namminiussuseqarluaruni sapinngilara. Angusinnaavaa sunaluunniit takorluukkanik apeqqutaaginnarpoq arnaq nammineq qanoq isumaliuteqarnerluni. Atorfissaqartittorujussuuagut assorujussuaq. Aamma oqaasissaqaqatigiinnermi, aalajangiisarnermi, sumiluunniit tamarmik immitsinnut atorfissaqaqatigiikkatta eqqugaanngitsumik aalajangiisoqartassappat arnat atorfissaqartinneruagut ullumikkornit suli sanilliullugu. Inoqamminut asannittoq. Taavalu aamma pissuserittoq. Pequilaarsinnaasoq ammasoq ilumoorsaarpallaanngitsoq kisianni kinaassutsiminik ilumoorussisoq nukittuutut isigaara. Aalajangiisinnaassusaa pingaaruteqartorujussuuvoq Tassa imaakkammi uagut isummagut angutaasugut ilaannikkut kisiisa ilumoortuusorisinnaasarpagut amerlasuutigut imaanngitsoq tamatigut kisianni immaqa ilaqutariinniippat, inuiaqatigiinniippat, politikkimiippat imaluunniit allamiippat, ersarissumik oqarsinnaassusaa pisariaqartittorujussuusarparput erseqqissumik oqartarniaritsi. Taava iluaqutaassaguit. Arnap piginnaassusai suunersut isumassarsiorfigisarpakka arlalitsigut soorlu anersaakkuuppat, inuuneruppat. Taassuma nukinnik tunniussisarnera qanoq ittuunersoq isumassarsiorfigalugu ajunngequtai ujartornerusarpakka. Kiumut qujanarujussuaq. Sammisatsinnut uteqqeriarutta. Ilaannikkummi taamatut marluullusi ila taamatut ingerlarsornikuuvusi, malunnarpoq aamma taanna arlaatigut suliassat upperilluinnaqqissaarlugit immikkut ingerlataqartuullusi. Ilaatigummi ulloqartarpisi imaallusi naa uanga tassa saperpunga unitsiinnalerpakka tamaasa. Ulloqartarnikuuisi taamaattunik imaluunniit suli ulloqartarpisi, Nivi? Ilisarnartorujuuvoq uanga politikkip aamma iluani ilaatigut ulloqartarpunga sumut iluaqutaava maaniittunga. Nukippassuit uku atukkakka sumut iluaqutaappat. Taava nalilersueqqinneraasi tassa aallartittarpoq. Nikittoqalaarsimaagaanga immaqa allanut isumaqarpallaanngikkaluit taakku. Aamma pingaartorujuugami ila angusaqarsimalluni takunissaa. Kisianni politikki ajornaqussuaq tassa iliuutsit aatsaat ukiut pingasut qaangiuppata sikkilertussaagami ila. Kisianni tunniutiinnannginnissaq taanna imaat. Tunniutiinnaraanni tassa ajorsarneruvoq uanga isumanni. Hanne illimmi? Uanga eqqarsaraluarama taamaannikuunerlunga soorlu haajatunni. Imaattuaannarpunga arlaat soorlu aporfissaq nuanniittoq imaluunniit qanoq aamma. Ila. Ima sekundi soorlu taama ingerlaanni imminut naqqittuaannarpara qanoq aamma aniguiffissaqarpoq. Soorlu taama tassami. Soorlu Nivi ila suliaq inuppassuarnut tunngasuugami. Uanga annaasassara imaakkami uanga aningaasaatikka imaluunniit pigisakka tamaasa illuerulluta soorlu taamatut annaasaqarsinnaallunga ila. Taanna uannuinnaq tuttussaagami ima ilaquttannullu. Taanna tassaniikkami. Taava uanga naak qanoq aamma ila. Annaassinnaavakka. Ja. Taamaattuaannarpunga immaqa. Ja. Tassaniikkami. Ja. Pingaartorujuuvoq una aamma eqqaassallugu uanga sillimartaarnissaq. Soorlu nalilersuinermi imaannissaq. Okay. Ajutuuissagaluaruma. Uteriarfissaqarpunga. Taakkua eqqissititsisarput aamma assorujussuaq. Soorlu ila una ajorluinnarpoq inigisamik annaasaqarnissaq taavami taakku pingaartorujuupput. Taava soorlu uanga politikkerninni oqarnikuuvoq uanga angerlarsimaffiga nammineq pigissavarput. Anisitaagaluaruma ullormiit ullormut uunga killinnginniassagatta illueruppugut imaluunniit. Tamakkorpassuit taamatut sukataarniaraanni inissitassaapput pingaarutillit. Una aamma eqqarsaatigalugu soorlu nunatsinni massakkut ilinniarsimasut arnat amerlanerpaarput, amerlanerujussuupput angutini sanilliullugu. Taanna aamma soorlu Kiu oqaatigisaa qaa aalajangiisinnaassusersinik pituummillu oqaaseqaritsi. Taanna ilissi takorluugarsi nunatsinni taanna arnat immaqa amerlanerusut taama sapiisernerulluta iliortuugutta. Suna sinnattorivisiuk ilissi nunatsinni arnat eqqarsaatigalugilluunniit? Uanga taamatut eqqarsarama immaqa uaniinnerusarpoq soorlu arnat angutillu taamattuuallaanngilaq. Kisianni qanoq inuiaqatigiit sinnattorisarpakka immaqa sapiisertut, piumassusillit, inuit nuannaartut, Tamarmik atugarissaartut, soorunami kikkut tamarmik immaqa taanna sinnattorivaat. Nivi, illimmi? Uanga arnani eqqartuussagutta taava oqarusuppunga arnat pikkoriffiginerujussuusariaqarparput angutitagut inissaqartissallugit. Sukataallaqqissorujussuuvugut, oqalullaqqissorujussuuvugut, misigissutsigut imaaliallaannaq anissinnaavagut. Taava angutitagut ilinniartitaanerup ingerlanerani takusarpakka massakkut soorlu klassini 80 procent arnaasarput. 30 procent angutit. Taamatut ingerlaannassagutta siunissami qaninnermi angutitagut ipisikkiartulertussaavagut. Taamaattumik mianersoq oqarusunngilanga arnaq qaa sukataarniaritsi, ila soorunalimi sukataaqqunaqaat kisianni oqarusuppunga angutitagut aamma inissaqartilaartigit ineriartornissaannut arnaannarsuanngorninniassagatta. Kisianni aamma illuatungaani aamma oqartoqartartut ila inuiaqatigiinni aningaasarsiakkaanerit tassaasut angutit. Angutit. Suu. Taava soorlu ippassaq eqqarsaatigalugu uanga pisullunga naapitara arnaq meeqqerivimmi sulisut aneerussisut meerarparpassuarnik. Taava eqqarsarlunga uuma akissarsiai appasittuupput. Kisianni suliai assaat pingaaruteqaq, suliai ataqqinaq, suliai aajuku meerarpassuit siunissagut. Suu. Ila taakkuullutillu tassa akissarsiai appasipajaartut. Suu. Pissanganaq aamma taanna immikkut eqqartussallugu. Aasiit ilanngutassiamut saaqqilaalerpugut. Maanna aamma ilaqarpugut nammineerlutik filmiliornermi ingerlataqartut Arnaq Aka Hansen takulaariartigu. Aka, ullut massakkut Københavnimi najugaqarputit ilinniartuullutillu filmiliornermik. Meeraqarlutillu marluk. Ulluinnarni qanoq isikkoqartarpa? Ulapittaqaanga imaattoq. Ullut amerlanerpaat unnukkut ilinniartaratta. Atuaqatikkalu naapeqatigiilluta, filmiliorluta, piareersaalluta arlaat. Taava amerlanertigut ullaakkut meeqqanukaateriarlugu atuarfimmullu. Taava suliartortarpunga, taava unnukkut atuariartortarlunga. Taava unnukkut atuariartorninni meeqqatit qanoq ilisarpigit? Aappama paarisarpai. Aa, okay. Aa. Suna taamatut ilinniartuuninni meeraqarlutillu marlunnik, suna unamminarnerpaava? Immaqa piffissakinneq, soorlu meeqqat ilaginissaannut piffissakilaartarpunga. Kisianni soorunami weekendimi amerlanertigut freertarpunga. Taava tassani tassa arlaannik suliaqartarpunga immaqa legepladsimukarluta arlaannulluunniit immaqa zoologisk havemi arlaannut. Taava qinersimasinnaanerput immaqa alla ilinniagaq, ilinnullu immaqa aningaasatigut ilaatigut toqqissisimanarnerusoq. Taanna eqqarsaatiginikuuiuk? Ja, kisianni uanga qanoq? Atuakkersornermut pikkorippallaannginnama. Aa. Taamaattumik karakterit qaffasippallaanngillat. Aa. Taava uku sammisarnikuugakkit filmiliorneq, qalipaaneq, nipilersorneq. Tamakku tamaasa qanoq soqutigisarinnikuugakkit qangarsuarli. Taava uannut qanoq qinigassatut qanoq taasarnerpaat kisianni piukkunnarnerulluni ilaa. Okay. Takorloor allanut aamma suliaqartarnikuuvutit ilinnialinngikallarami. Tumit Produktionimi piginneqataanikuuvutit. Assigiinngitsunillu filmiliorneq aamma peqataaffigisarnikuullutit. Tassani soorlu aningaasatigulluunniit ilaa imaattoqanngimmat ilaa soorlu pensioni immaqaluunniit qaammammut isertitassatit aalajangersimasut taakkua nalujuaannanngilatit. Qanoq ippa taamatut suliaqarluni? Aappaatigut artornartarpoq. Kisianni aappaatigut soorlu ingerlalluaraangama nuannertarpoq soorunalimi. Pensioneqanngilanga aamma feriepenge, ilaa, tassa taakku isertitat amigaataasarput soorunami. Kisianni tassami ingerlalluaraangama nuannertarpoq. Suliaqaraangama tassami ilaa, projektinik suliaqartarama filminik. Taava, ja. Taava taamatut aamma ilaa oqarnittut taakkua soorlu kreativiuniarlutillu, aningaasarsiorniarlutillu. Ilinnut qanoq, sunartaa taava unamminarnerpaasarpa? Tassa una usikeriuneq, tassa qanoq taasarpaat kalaallisut? Ilisimanngisaannarluni. Tassa taannartaa artornartaqaaq. Ingammik ilaannikkut ukiup affaq isertitat annikitsuararsuit ilaannikkut soorlu qanoq, saqqummiiartortarpunga tassanilu immaqa 2000, 3000 kroner akissarsiaralugit. Taava immaqa qaammammut tassunga isertitat taakkuinnaallutik. Taava taannartaa artornalaartarpoq soorunami. Kisianni sådan er det bare. Ja. Massakkut Københavnimi maanngarpusi aamma suliaqariartorlusi filmimik. Sunaana taanna? Tassa ilinniarninni atatillugu projekti, Midtvejsprojekt taama taasarpaat. Nangeqattaartumik suliaqartugut maannakkut afsnit siulleq, immikkoortortaa siulleq suliarileratsigu filmiliaralugu. Polarimik atilik. Okay. Taava suna ilinnut suliffik tulluanngivippa? Immaqa ilinniartitsisoq. Asuki. Immaqa tålmodig. Meeqqat naleqqupallaarunanngilaq. Taamatut massakkut oqarputit ukiut arfineq-pingasut namminersoreerlutit, ila aningaasarsiornerit projektinut taanna aallartissaqattaartarnerit. Taamatut suliaqarlutit, suliaqarusuttunulluunniit, qanoq siunnersuuteqarsinnaavit? Sulilluarneq tassami professionelimik suligaanni pitsaanerpaajusarpoq soorunami. Kisianni pimoorullugu ullut amerlanerpaat immaqa 12 timer sulisarpunga tassami. Meeqqakinnareeraangama suleqqittarpunga unnoqeqqata tungaanut. Taamaammat tiimerpassuit suliffinnut atortarpara. Kisianni nuannariga soorunami uannut ajornaq ajorpoq. Naggataatigut, taanna massakkut taamatut filmiliorlutit suliaqarnini, sunartaa nuannernerpaarpaajuvoq? Immaqa unamminartortaa iluatsikkaangamik. Ila soorlu orissarsiorneq, imaluunniit inuttassarsiorneq, sumi immiussissaagut, tamakku tamaasa nalunartorparparpassuugamik ila piareersaqqaarlugit aatsaat filmiliortaratta. Taakku iluatsikkaangamik filmiliorneq aallartikkaangat, filmiliorneq aamma naammassigaangat. Taannartaa uannut nuannertarpoq assut imaattoq. Soorlu misiginartarami soorlu iluatsippoq, qujanartumik imaattoq. Ja. Taamatut soorlu takorlooriarutsigu suleqataaffigisalluunniit Qaqqat Alanngui ila. Inuppassuarnik aamma nuannaarutigineqarpoq. Suliarlu annertoorujussuusinnaasut takorloorsinnaallugu assimik immiussillussullusi. Taava tassani oqariaruit præmiereerassi. Tassani taanna misigisat suliaq artornaruloornikkut taanna illit misigisat qanoq eqqaamasaqarfigiviuk? Tassa filmiliorneq nalaani taava eqqarsartarpunga, nej, filmilioqqissanngivippunga taama artornartigisoq. Kisianni taava ila suliarujussuaq ukiup ataatsip affarlu Qaqqat Alannguilu suliarinikuugatsigu. Naammassimmat taava una misigisaq soorlu iluatsippoq. Yes. Taannartaa, taava soorlu assersuutigineqarsinnaavoq soorlu naartunikuulluni artornartorujussuusarami ila naartulluni. Taava ernereeraangama soorlu susoqarsimanngitsoq ila pilluarnerujussuaq ila tassani takkuttarami. Tassunga assingulaarpoq. Akamut qujanarujussuaq. Ilissi arlaatigut takullugu qanoq ilisarnartoqarpa? Sulerujussuartarnerit. Ila, ila ilisarisaqartorujuuvunga soorlu aallarteqqaarama meeqqakka mikisut. Ullukkut tassami taamanikkut saniatigut aamma suliffeqarami isertitaqartariaqarput. Suleriarlunga taava soraarummi meeqqat ilageriarlugit innaraangatta allaffissorlunga weekendinilu unnukkut allaffissorlunga akissarsiassat suliaralugit akiligassat isumagalugit. Sulisorujussuunikuuvunga piffissaq siulleq. Nivi, illimmi? Uanga unartaa ilisarivara assorujuk soorlu sukataarnerpaaffimmi soorlu qineqqusaarnermi. Imanna oqarneq uanga tassa naggataa soorlu. Uani qineqqusaaqqammerpunga. Imaappunga naa uanga kommunimut naamik. Kisianni taava inernera naammassimmat qinersineq naammassimmat nuannaarneq taanna. Ila suliarujuk imminut akileraangat taanna nuannernerpaajuvoq. Taamatut sulerulorsimatillusi ulapissimatillusiluunniit taava qanoq imminut iluatatsinniartarpisi immaqaluunniit qanoq iliortarpisi qasuersaarniarlusi? Uanga assigiinngillat ataariartarpunga imaluunniit aasakkut arpattarpunga nunamut kammalaatikka ilagalugu imaluunniit kiseqqinnaammat. Imaluunniit ilaannikkut angerlarlunga eqqissillunga taava fjernsyni ikinnagu radio ikinnagu ikitaqanngilaq sofami innarlunga. Mobilinnguara imaalioriarlunga. Nivi illimmi? Uanga imaattoq suli ilinniarpara. Tassa assorujussuaq ilinniarpara taanna iparaasinnaaneq suliffinni. Soorlu ipaarneq ajulertarakku oqaraluarlunga aappannut aamma angerlarsimaffimmi suliunnaarpoq. Kisianni suliinnaavinni taanna. Sungiusarpara suli pikkorissiffigiartorpara ilinissaa inuuneq aallaqarmat aamma. Tassami angerlarsimaffimmi inuuneq. Taava tassa Facebooki tamakkulu peernissaa qaminnissaa imaattoq suliaq ingerlappara. Tassa qasuersaarsinnaagama tassani. Okay. Massakkut aallakaatitsinerput tassunga killikkiartuaalerparput. Aamma qujanarujorujussuaq maani oqaasitsissinnut pulaarsinnaagassilu. Aamma isiginnaartunut neriuppunga arlaatigut pissarsiaqarlusilu immaqa eqqarsaammeqqissinnaanermik pissarsiaqarsimassasusi. Tamassi unnuk naalluarniarisilu, siuk aammalu sinilluarniarisi tullissaani sisamanngorneq maajip 18-ianni aallakaatitseqqissaagut. Unnussiorluarisi. Qujan. Una aallakaatitassiaq piviusunngorpoq Sweet Home aammalu Lysbutikken suleqatigalugit.